الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اغفر لي ولوالدي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min dzalika salatul witri wa hiya salatun sabitatun muakkadatun wa qad dhahaba ba'dul ulama'i ila wujubiha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha witrun yuhibbul witra fa'autiru ya ahlal Qur'an fa'autiru ya ahlal Qur'ani. Wa min dalika, termasuk dari yang demikian itu wirid sembahyang nang jangan tertinggal dalam sarianan semalaman. Termasuk daripada yang demikian itu adalah salatul witri, sembahyang witir sebanyak-banyaknya 11 rakaat, bisa dikerjakan 3 rakaat, paling dikit serakaat witir. Saban malam ini karena termasuk wirid dan hukumnya sunnah muakkadah. Bahkan ada di antara ulama fikih nang mewajibkan hukum sembahyang witir hukumnya wajib. Ada di antara ulama, di antara madzhabul arba'ah itu ada yang menetapkan hukum sembahyang witir wajib. Ada kita hanya sunnah muakkadah. Saban malam kita gawi dan dapat petunjuk, dapat hidayah lawan topik dari Allah kawa manggawe witirnya saban malam. Nah, termasuk yang sangat dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahya salatun sabitatun, dan ia sembahyang witir itu salatun sabitatun, sembahyang yang tetap. Baitu muakkadatun pulang, hukumnya sunnah muakkadah, lebih kuat daripada sunat yang biasa. Sunnah muakkadah. Wa qad dhahaba ba'dul ulama'i, dan sungguh berpendapat oleh sebagian daripada ulama ila wujubiha, kepada wajibnya. Ujar sebagian ulama kada sunnah muakkadah hukumnya, tetapi wajib. Ada yang mewajibkan sembahyang witir di antara para imam-imam madzhabul arba'ah. Jadi sengkira kita jangan menyalahi bubuhannya. Kalau pina bujur bubuhan nang madakan nang wajib itu ya Allah. Sengkira jangan menyalahi pendapat orang nang madakan wajib, maka jangan tertinggal saban malam kita gawi
Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha witrun, sesungguhnya Allah itu witrun, tunggal, ganjil, tunggal. Yuhibbul witra, yuhibbul witra. Allah sangat suka lawan orang-orang nang katujuh ganjil, katujuh tunggal. Fa'autiru ya ahlal Quran, maka bawitir oleh kamu, kerjakan witir oleh kamu, wahai orang-orang ahli Quran. Orang-orang yang mengakui Quran itu adalah imamnya, Al-Quranu imami. Ahli Quran, orang Quran, jangan kada bawitir. Orang-orang yang menjadikan Quran itu imam, ikutan, pedoman hidup saban hari, pedomannya adalah Al-Quran. Di antara ciri orang-orang ahli Quran adalah kada tinggal witir. Jangan ditinggal witir. Ujar Nabi, fa'autiru, bawitir oleh kamu ya ahlal Quran, wahai orang-orang ahli Quran. Wa qala alaihi salatu wasalam, dan bersabda oleh Nabi alaihi salatu wasalam, al witru haqqun, bermula witir itu kewajiban. Witir sembahyang sunat muakkadah merupakan kewajiban. Haqqun, kewajiban, kadal mun wajib ada kewajiban. Wa man lam yutir, Nabi, dan barang siapa kada bawitir malamnya itu, kada witir, kada bawitir, kada digabinya, kada manggawi witir, palaisa minna, ini yang paling kita takutan akan. Nabi itu bukan bubuhan kami, palaisa minna, maka tiadalah ia daripada golongan kami. Itu yang paling ditakutan akan. Kalau pina Nabi kada mengakui kita umat sidin, bukanlah ia daripada kami, ujar Rasulullah. Orang nang kada bawitir, makanya sesakawanya kita gawi, jangan tertinggal malam-malam itu kita bawitir. Umpamanya misalnya kita waktunya mendesak benar, ya gawi barang sarakaat barang, asal ada witir. Alaisa minna, bukanlah ia daripada golongan kami. Waqsaruha, paling banyak witir yang kita kerjakan dalam semalaman itu adalah ihda asyarata rakaatan, 11 rakaat. Karena witir ini digawi malam hari, maka menurut kaidahnya, menurut caranya adalah 2 rakaat, ya kena sarakaat diganjili. Nya malam pangkat sembahyang malam itu masna digawi 2. Jadi niatnya usolli rakaataini minal witri. Jangan usolli sunnatul witri rakaataini, jangan. Boleh aja bang, masuk aja juga. Cuman yang paling bagus usolli rakaataini minal witri. Aku sembahyang, sahaja aku sembahyang 2 rakaat daripada witir, karena Allah Ta'ala tabaik itu daripada usolli sunnatul witri rakaataini, karena sembahyang witir kada 2 rakaat. Jadi aku sembahyang 2 rakaat daripada witir gitu. Nah itu niatnya. Namun sarakaat kena, jadi kita ganjili dengan sarakaat usolli sunnatul witri rakaatan, bujur aja nya rakaatan gitu, rakaatan lillahi ta'ala, nang mengganjili nih semparan nang 2 usolli rakaataini minal witri, aku sembahyang 2 rakaat daripada witir karena Allah Ta'ala. Jangan tertinggal karena Allah Ta'alanya.
karena itu menambah keikhlasan kita dalam mengajarkan ibadah. Jangan tertinggal lillahi ta'ala. Sholli rakaataini minal witri. Anyar kina 2 rakaat misalnya, kita hendak 11 rakaat misalnya hendak. Kan kita sudah tahu sebanyak-banyak witir itu 11 rakaat. Jadi ujar guru bahari kalau sekali barang kita nang menggawi nang 11 gitu. Nang kita nggawi nang 11 nih sekali barang seumur hidup. Hanya pernah kita mengerjakan rakaat nang paling maksimal yaitu 11. Sekali barang mun kawato rancak ya Bang. Jangan sarakaat saben malam. Sarakaat terus mun kawa 3 barang lain sekurang-kurangnya 3. Jadi sholli rakaatain minal witri lillahi ta'ala. Itu untungnya ayatnya sabihis lawan kulya. Mun hafal sabihisnya, mun hafal kulya lawan kulhu. Itu kan ganjil sarakaatnya nyal qul huwallah, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tolong kayak biasa juga kita kerjakan di bulan Ramadan. Cuma di bulan Ramadan 3 aja rajin lah. Sekali-kali kita mengerjakan yang lebih dari 3, 5 kah, 7 kah, 9 kah, sebanyak-banyaknya 11. Nah sekali barang nang 11 itu seumur hidup gawe. Artinya lamun waktu panjang, waktunya kita masih luas, kita usahakan rakaat nang sebanyak-banyaknya kita gawi. Berapa? 11 sekali barang seumur hidup gawi. Kayak sembahyang apa? Kayak sembahyang duha juga ya Allah sebanyak-banyaknya 12. Cuman yang paling abdol adalah 8. Nah, sekali-sekali barang kita menggawi nang 12 gitu. Rancakin nang 8. Kenapa? Karena 8 paling abdol. Jangan 2 rakaat, katia 2 rakaat saban hari. Tapi alhamdulillah aja menggawi juga ya Allah. Alhamdulillah. Wa aksaruha dan paling banyaknya adalah 12 ihda asyarata 11 rakaat. Wa aqallu ma yanbaghi ayyaqtasira alaihi 3 rakaatin. Dan paling kurang kita gawi nih mayam bagi barang nang sepatutnya, barang nang sayogianya ayak tasira bahwa meringkaskan ia alaihi atasnya menggawi sunat witir 3 rakaatin 3 rakaat. 3 rakaat nang paling bagus, sekurang-kurangnya nih nang paling bagusnya boleh aja Bang 1 rakaat. Cuma nang paling bagus sekurang-kurangnya nang paling bagus 3 rakaat. Wa fi'luha min akhiril laili liman lahu adatun rasikhatun fil qiyami min akhirihim afdalu. Artinya sembahyang witir itu bagi orang yang tak biasa bangun malam itu lebih afdal dikerjakan menutup sembahyang malam. Tahajud dulu atau disambung lawan sunat taubat kah atau sunat-sunat yang lain ditutup oleh sembahyang witir. Itu bagi orang yang tak biasa bangun malam lebih baik, lebih bagus, lebih ganal pahalanya mengerjakan sembahyang witir itu menutup sembahyang malam. Itu paling bagus. Sebagaimana yang diperbuat oleh Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an. Jadi kita nuruti Abu Bakar, sembahyang witirnya di akhir malam menutup sembahyang malam. Itu yang paling bagus, yang paling abdol bagi orang yang tak biasa bangun malam. Ulun bangun malam jamang seban malam jan. Tapi bahasa kami benernya. Bapak kami guring pulang. Nya ganal banan cobaan ya Allah. Dasar ganal juga pahalanya kalian bangun malam gitu. Ya Allah. Cobaannya ganal juga macam-macam
ngantuk lah macam-macam. Ini serang alih dulu karena kan mujahadah kalau berjuang melawan nafsu guring. Itu bagi orang yang tak biasa bangun malam. Yang paling afdal dikerjakan, arti paling afdal itu paling ganal pahalanya, afdal. Wa fi'luha, dan bermula memperbuatnya nyanyi witir min akhiril laili, di ujung malam, di penghabisan malam. Liman lahu, cuma liman lahu bagi orang yang adatun tabiasa, menjadi kebiasaan, rasikhatun nang tetap, kebiasaan nang tetap, fil qiyami min akhirih, fil qiyami pada bangun malam. Jam berapa? Min akhirih, di ujung malam, jam 4-an lah ya Allah, jam 4-an sedang aja membon kita ini jam 2 gini, kalau bina subuhnya jam 9 jam 2 kia mulai jam 2, kalau bina jam 9 subuhnya paling karena ya Allah mau utamakan nang sunat subuh talantar, salah pulang kita ya bubun kita jam 4-an lah sedang aja, jam 4-an sedang kan jam 5 kalau subuh ini, jam 5 subuh ya, jam 4-an ya kira-kira yang bun kita nih, bun kita orang awam, bun awam ini sedang aja jam 4-an kita bangun. Mbak itu kena ditutup oleh sembahyang witir, menutup. Pas misalnya adzan, kadang-kadang adzan apakah nanti baca bareng aja Quran, salawat dibaca, zikir ya Allah, zikir tengah malam itu lain pengaruhnya. Lamun kita berzikir makinnya tengah orang banyak, kita berzikir tengah malam seorangan, lain pengaruhnya tuh. Madang-hadang subuh pas adzan, sebelum adzan lagi nih baca tahrim, kalau jen baca tahrim sebelum adzan kita sunat guring setumat, tak bakalap-kalap barabah. Adzan belum lagi ya, kira-kira 10 menit lagi adzan dan subuh. Sunat kita barabah-rabah tak, cuma barabahnya jangan ditilam, jangan barabah-rabahnya di biasa aja, posisi kita sesuai dengan posisi dalam kubur membahereng madhab kiblat. Nah itu tuh cuma bakalap-kalap bener aja, jangan sampai kita guring nangaruh, jangan. Ini teh jam 8 ini sembahyang subuhnya, hadang-hadang adzan dulu ya 10 menit. Limbah adzan bangun, wudu basah pulang, kalau pindah guring ya, kalau wudu basah terus sembahyang sunat subuh 2 rakaat. Nah sunat hukumnya sunat subuh, jadi di rumah aja nang bagusnya mana aja, apakah di masjid sembahyang sunat subuh atau di rumah terserah aja bang, cuma hendak nang bagusnya di rumah aja dulu sembahyang sunat subuh, tenang bagusnya. Ujar guru bahari kalau kita sembahyang sunat subuh di rumah itu diantara paidilatnya nih merukunakan di rumah tangga, ujar tanggawi sunat subuh di rumah. Hendak baca amalan bisa juga nang hayya qayyum tadi di rumah pulang kantung makan. Ini para orang kamat hanya turun nih. Nah, bagus tuh kawan gawe kayak itu. Mudah-mudahan dapat taufik hidayah kawan gawe nang kakak itu ya Allah. Itu gawin orang-orang bahari kayak itu tuh. Masih apa lagi nang kita turuti pada orang bahari ya Allah. Nyata-nyata bakar amat orangnya sudah. Ini tadi sembahyang witir itu bagi orang yang tak biasa bangun malam itu dikerjakan lebih baik, lebih afdal, lebih ganal pahalanya menutup sembahyang sunat di akhir malam.
Afdalu lebih afdal. Artinya lamun kita kada biasa bangun malam, wayah aja, wayah cangkal anyar kita bangun malam, itu lebih afdal sembahyang witir limbah isya, limbah ba'diyah isya, itu lebih afdal bagi orang nang kada biasa bangun malam. Ya Allah, orang nang biasa bangun malam tuh ngaliban lagi kada pulang palingannya nih. Namun kita nang kada biasa bangun malam ngaliban anak bangun malam pulang. Ada orang palingannya kalau ada orang ngaliban anak kada pulang. Biar babayanya aja guring tak bangun jagain aja akhir malam kita biasa sudah bangun malam. Dibiasakan mulai bujang bangun malam kita 60 seorangan. Mun sudah babinian tangalih sedikitnya bangalihnya. Nak bodoh sudah bodoh japai bini bahasa pulang bodoh. Allahu Akbar, japai bini di belakang batal pulang bahasa pulang. Nang bini bagaya nih nang bini Allah. Tapi lamun kawa pulang lah kita babinian misalnya nih kawa sembahyang malam lebih ganal pulang pahalanya daripada orang nang sembahyang malam orang bujang. Jadi terlebih orang babinian juga pahalanya. Namun kita kada tak biasa bangun malam nang lebih abdal sembahyang witir limbah ba'diyah isya. Nang abdalnya tak ada sarah aja kita milih untuk umpat Abu Bakar nang tadi menutup sembahyang malam. Namun kita hendak umpat Umar limbah sunat isya. Sarah aja. Wa qala alaihi salatu wasallam, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, ij'alu akhir salatikum bil laili witran. Nabi pernah berucap kayak itu lawan Abu Bakar. Ujar Rasulullah, ij'alu, jadikan oleh kamu akhir salatikum, penghujung sembahyang kamu, penghabisan sembahyang kamu di waktu malam, penghabisan sembahyang di waktu malam, jadikan oleh kamu witran, sembahyang witir, witron. Jadi maf'ul sani lah karena ij'alu itu termasuk dang sanak zonna. Ya Allah. Wa man lam takun lahu adatun, dan barang siapa lam takun tiada ada baginya lahu baginya adatun kebiasaan, kada biasa bangun malam, fil qiyami pada bangun malam, pafi'luha ba'da salatil isya'i aula lahu. Kalau nang tadi, kalau nang kita nang tak biasa bangun malam, maka sembahyang witir di akhir malam afdalu kalau lebih ganal pahalanya. Ada ini nang sembahyang nang kada biasa, nang kada biasa bangun malam, sembahyang malam nang sembahyang witir sesudah isya aula aja sini. Mana lebih bagus aula daripada afdalu? Lebih bagus afdalu daripada aula kalimatnya. Kalau tadi afdalu kalau nang kita sembahyang di akhir malam bagi orang nang kebiasaan bangun malam, yang witirnya nih itu afdalu jar. Ada yang ini bang, aula aja. Lamun bagaganalan ganal afdalu daripada aula. Tabaik afdalu daripada aula. Ada kalimatnya itu Nabi mengucapkan. Pafi'luha, maka bermula memperbuatnya ba'da salatil isya, sesudah sembahyang isya, aula lahu, lebih aula daripada di akhir malam. Tapi lebih aula benar aja, kada afdalu kada. Lebih aula digawi sesudah isya lamun kita nang kada biasa bangun malam. Ini gawian ulama-ulama bahari ya kalau terutama Habib Abdullah Al-Haddad gawian sidin kayak ini nih. Ini kita contoh hai gitu nah tunggal gamatan kita manggawi
apa yang pernah dicontohkan oleh Habib Abdullah Al-Haddad, karena semuanyaan gawian-gawian sidin kada keluar daripada teladan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semuanyaan dari Nabi, semuanyaan diikuti oleh Habib Abdullah Al-Haddad. Habib Abdullah Al-Haddad mengarang kitab tentang itu sampai kawaya ini nah kita amalkan gawian-gawian sidin, insyaallah ada aja berkatnya, ada aja berkat lawan kita di kehidupan kita nih, terutama kalau kita bangun malam witir pulang sembahyang malam itu insyaallah ada pengaruhnya lawan hati, ada mempengaruhi, bahkan banyak mempengaruhi lawan hati kita. Kalau hati kita nih wa min dzalika salatul duha, termasuk sunat juga. Karena orang ketujuh menggawi nang sunat ini menjadikan Allah cinta lawan hambanya tadi. Allah menjatuhkan cinta lawan hambanya. Hambanya nang mana? Hambanya nang ketujuh mengerjakan nang sunat. Nang pardu tuh sudah nyata digawi. Lamun kita menggawi nang pardu nih kita gawi, itu luar biasa Allah Ta'ala himungnya pulang. Himung benar Allah Ta'ala. Wajar Allah Ta'ala, aku pardukan non hambaku itu sembahyang, misalnya lalu inya menggawi sembahyang nang pardu nang aku parduakan itu, wajar Allah himung benar Allah Ta'ala melihat hambanya mengerjakan keparduan. Ibarat kita toh ya kayaknya Allah Ta'ala nih sebangsa kita bampik-ampik sidin lihat hamba sidin, cuma Allah Ta'ala mustahil bampik ya. Ibaratnya benar aja, saking gembiranya, saking sukanya Allah Ta'ala melihat hambanya yang mengerjakan keparduan, ibarat kita baampik-ampik sidin, himung benar melihat hambanya mengerjakan nang pardu. Mbak itu pulang si hambanya tadi nang pardu dikerjakan, mbak itu nang sunat dikerjakannya pulang. Banyak menggawi nang sunat itu menjadikan Allah Ta'ala cinta lawan hambanya tadi. Lamun Allah sudah cinta lawan seorang hambanya, an gerak-geriknya, diamnya itu semuanya Allah nang maatur, Allah nang menjaga, bahkan sampai Allah menjaga hamba itu daripada perbuatan maksiat. Mun kita jaga diri dari maksiat kata kawa sudah mun kita ya Allah nang menjagakan. Jadi orang nang ketujuh menggawi nang sunat itu nah tapalihara aja dirinya daripada perbuatan maksiat. Siapa nang menjagakan? Allah langsung nang menjagakan. Kenapa? Karena Allah cinta lawan hambanya nang ketujuh bersunat tadi. Menggawi nang sunat Allah Ta'ala sangat cinta bagi lawan orang-orang nang ketujuh mengerjakan nang sunat, termasuk nang sunat witir kita gawi. Mbak itu pulang termasuk sunat nang sangat dicintai oleh Rasulullah adalah sembahyang salatul duha, sembahyang sunat duha. Lain daripada isyraq ini, lain digawi sembahyang duha ini siang lah, waktunya jam 8 termasuk dah sampai kena sebuluman gelincir matahari. Orang bang duhur berarti habis sudah waktunya tak, karena antara isyraq lawan sembahyang duhur itu hanya 2 sembahyang yang disuruh bener nih, itu isyraq lawan duha. Karena cuma boleh aja bang pulang sembahyang nang lain boleh aja juga, sembahyang tasbih misalnya jam 10-an, jam 11-an, jam 8 boleh aja, tidak apa-apa, asal sudah sembahyang isyraq. Basaruan jadi sembahyang anak tulak haji, basaruan sembahyang hajat, apa waktunya jam 10-an boleh aja, ada apa-apa. Nang kada boleh apa bulan basaruan jadi sembahyang hajat 5 subuh, nah kada boleh belum subuh belum isyraq lagi. Basaruan 5 subuh sembahyang besongsong aja kita 5 subuh aja sembahyang hajat. Ada boleh lagi belum isyraq.
Mun sudah isyraq boleh aja. Yang sunat hajat atau sembahyang sunat tasbih boleh aja. Wahya salatun mubarakatun. Sembahyang duha ini sembahyang nang banyak mengandung berkat. Berkahnya luar biasa. Tapi ujar guru bahari memadahi kita lah. Ujar guru lama ada suruhan nang sunat-sunat itu jangan kadosa ditakuni jasin padilatnya. Penyagawi. Namun kita tahu padilat misalnya kita baca surah Waqiah 5 subuh sangkira sugih jar. Nah lain sudah niat tak. Pokoknya jar guru bahari Allah mun kita tahu ini sunat, ini sunat, ini sunat. Gawi aja saja. Kalau saya banyak bata takunan ngapa faedahnya? Ngapa padilatnya? Kalau saya bata takun nang kait jar guru bahari. Gawi aja saja. Insyaallah kita merasa aja faedahnya. Di antaranya faedah kita menggawi nang sunat-sunat ini mempengaruhi membagusi hati gitu nah. Kan hati kita banyak benar nih tagar-tagarnya lah tengah aja banyak benar batagar hati kita nih sangkira membuangi tagar-tagarnya kotoran-kotoran di hati diantaranya caranya banyaki gawian sunat. Insyaallah tunggal dikitan tagar-tagar nang ada di hati insyaallah hilangan. Mun sudah hilangan nah timbul kena tahliyah ngarannya. Apa tahliyah? Menghiasi hati dengan sifat-sifat nang mahmudah. Kalau tempat tunggal dikitan gitu caranya gitu. Kasiratun naf'i, sangat banyak manfaatnya. Sangat banyak manfaatnya. Wa aqsaduha samanu rakaatin. Paling banyak sembahyang duha itu menurut Habib Abdullah paling banyak 8. Sedangkan menurut Syekh Saman Al-Madani paling banyak 12 ya lah. Sama nurakaatin itu menurut Habib Abdullah nang 8 rakaat itu paling banyak sudah menurut Habib Abdullah. Sedangkan menurut Syekh Saman Al-Madani nang 8 ini nang paling abdal ujar Sidin. Sebanyak-banyaknya 12 menurut Syekh Saman Al-Madani. Kada usah dimasalahkan gitu lah. Yang penting kita gawi. Wakila isna asyara dan dikata orang 12 ujar. Nah kita sudah tahu sebanyak-banyaknya. Yang paling abdalnya sudah tahu kita. Jadi sekali barang kita gawi yang paling abdal gitu. Mun kawa tuh digawe terus bang mun kawa mbahanu 8 mbahanu 4 sekali 12 ini waqad warada dan sungguh datang hadisnya wa aqalluha raqatani paling dikitnya adalah 2 rakaat paling sedikit 2 rakaat ini wabdalu awqatiha dan bermula seabdal-abdal waktunya seabdal-abdal artinya waktunya seabdal-abdal misal jam 9 paling abdal boleh aja juga kita mengerjakan jam 10 jam 11 jam 8 masuk sudah boleh aja cuma yang paling abdal seperapat hari kira-kira jam 9-an itu paling abdalnya. Wabdalu awqatiha dan paling abdal waktunya artinya paling banyak pahalanya kita menggawi di waktu itu antusolliya bahwa yang duha tadi idza dohan naharu apabila dohan nahar sudah nampak siang wa madha dan sudah berlalu qaribun 1 mat atau hampir min rub'ihi daripada saparapat hari jam 9-an saparapat hari
Mun sebelum jam 9 Bang, boleh aja juga masuk aja sudah. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sungguh bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yusbihu, bahasa kita berpagi-pagi lah, cuma nang nyaman aja. Yusbihu itu maknanya setiap pagi, saban baisukan. Yusbihu ala kulli sulama, atas tiap-tiap sulama. Sulama itu cacupuan atau engsel-engsel nang ada di awak kita. Banyak lo engselnya, cacupuannya. Saban baisukan, atas tiap-tiap cacupuan, min ahadikum, daripada salah seorang kamu, sadaqatun, wajib disadakahi bahasa kita. Cacupuan batis, tangan, punggulu, pinggang, semuanya itu wajib disadakahi. Cacupuan. Pakullu tasbihatin sadaqatun, tiap-tiap muntung mengucapkan tasbih sedekah. Tangan mengetik tasbihnya sedekah aja sudah. Fakullu tasbihatin sadaqatun, maka bermula tiap-tiap satu tasbih itu hukumnya sedekah. Fakullu tahmidatin, tiap-tiap kita mengucapkan alhamdulillah, tiap-tiap kita mengucapkan alhamdulillah, itu sedekatun, sedekah. Sudah kita artinya berpahala. Tahmid ketika kita wahin sunat jeung mengucapkan alhamdulillah ya Allah, sedekah jeung ngarannya. Terus suruhan Nabi itu halus-halus aja nang itu nah, cuma kita rancak ada tagawe wahin aja lain aja nang dibaca wahidah wahinnya ngencis alhamdulillah, jangan dinyaringi pulang wahinnya, diusahakan sakira jangan nyaring bener wahinnya, betutup pulang muntung ya Allah. Itu aturan dari Nabi semuanyaan tuh kayak itu nah, bagus bener aturannya. Betutup, jangan dibukakan. Dibukakan kasihan mula kawan, banjir muha kawan. Wahin di muha kawan ya Allah, kasihannya penyakitnya pulang sabak. Nah, jadi bagus benar Nabi mengaturakan sudah. Sedangkan nang boboan pakai masker, nang menutup itu hanya rajing itu. Hanya raja. Tadahulu Nabi cuma dahi kalau mun wahin tutupi muha, tutupi apa muntung, mun batuk tutupi muntung, mun nguap tutupi muntung. Itu ada aturan Nabi semuanyaan gitu. Cuma kita banyak ada tagawi nah halus-halus gitu nah, banyak ada tagawi. Padahal tahmid mengucapkan alhamdulillah sedekah gitu, alhamdulillah wasyukurulillah. Wa kullu tahlilatin, mengucapkan tahlil la ilaha illallah sadaqatun, juga hukumnya gitu. Kita jarang ingat masalah ini nih, padahal termasuk sedekah. Nesamunyan itu adalah jalan-jalan kita menuju keridhaan Allah, jalan kita menuju surganya Allah Ta'ala. Karena banyak jalannya. Kenapa jadi banyak jalan menuju surga? Karena Allah hendak benar sanggira hambanya itu semuanyaan masuk surga berataan. Jangan ada yang ketinggalan. Hendak benar Allah Ta'ala kayak itu tuh. Jadi Allah Ta'ala kita Allah, tiap-tiap semuanyaan hamba kau itu masuk surga berataan. Illa man aba, kecuali orang yang kada hakun juga masuk surga. Jadi Allah Ta'ala mengulahkan jalannya banyak benar jalannya. Wa kullu takbiratin, tiap-tiap kita mengucapkan takbir sadaqatun, sedekah juga. Wa amrun bil ma'ruf, dan menyuruh orang berbuat kebaikan, membuai kawan, mengajak kawan berbuat kebaikan, sadaqatun juga hukumnya, sedekah juga. Wa nahyun anil munkari, melarang daripada perbuatan munkar, melarang kawan, mengatakan kawan ini kada boleh wanai, ini kada boleh walai gitu nah.
ada boleh jangan digawe ini karena disariki Allah Ta'ala juga nyelamun digawe ini mbak ingatakan itu termasuk sedekah juga ngarannya. Cuma ujar Rasulullah wa yujzihi min dalika kullihi raqatani, mencukupakan memadai min dalika dari yang demikian itu sadaqah, dari yang demikian itu tasbih, tahmid, tahlil, takbir dan sebagainya, mencukupakan dari yang demikian itu kullihi seluruhnya raqataini oleh 2 rakaat. Raqatani jadi fa'il yujzihi oleh 2 rakaat yarka'uhuma yang mengerjakan akan 2 rakaat itu minat duha daripada sembahyang duha. Jadi kita menggawi 2 rakaat sembahyang duha tagawi samunyaan gitu, termasuk di dalamnya kita amar ma'ruf, termasuk sudah pahala nahi mungkar, termasuk sudah pahala tasbih, termasuk sudah pahala zikir, termasuk sudah ketika kita menggawi hanya 2 rakaat sembahyang duha, termasuk semuanyaan sudah tak. Itu pentingnya kita sembahyang duha. Falau lam yurid fi fadli hadis salati illa hadal hadisus sahih lakapa. Lamun orang nang dasar bujur-bujur hendak mengerjakan sembahyang duha ini nah biar sebuting hadis ini aja menjelaskan cukup aja sudah, apalagi banyak hadisnya menjelaskannya Allah, sebuting hadis ini cukup dah. Enakan daurnya ini kan kita bahari gitu jolai. Palau lam yurid, maka jikalau tiada mendatang fi fadli hadal hadis salati pada kelebihan ini sembahyang duha illa hadal hadisu kecuali hanya ini hadis, sebuting hadis ini aja nah menjelaskan kita sembahyang duha lakapa sudah memadai, sudah mencukupi. Lamun kita bujur-bujur hendak mengerjakan sembahyang duha dapat taufik, dapat hidayah, biar kita mendengar sebuting hadis saja tentang keutamaan sembahyang duha cukup aja sudah sebuting hadis. Sembahyang duha lah, jadi kita berdoa itu nah. Dan kau menggawi dapat taufik hidayah kita, kau menggawi sembahyang duha saban hari pulang. Wa min dzalika as-salatu bainal maghribi wal isya'i, termasuk sunnah muakkadah pulang, sunnah muakkadah. As-salatu bainal maghribi wal isya, sembahyang di antara maghrib lawan isya, termasuk sunnah muakkadah, disebut sunnatul awabin. Orang-orang yang kembali kepada Allah kadang mau tertinggalnya sembahyang sunat menghadang-hadang isya antara maghrib lawan isya sebanyak-banyaknya 20 rakaat. Bagi orang nang cangkal benar membuat kita ini barang 6 rakaat, barang 6 rakaat paling bagus sudah 6 rakaat limbah tuntung sembahyang maghrib menghadang isya. Nah, itu awabin ngarannya. Ujar guru bahari 6 rakaat itu 2 rakaat ba'diyah maghrib, itu 2 rakaat sembahyang taubat, anyar 2 rakaatnya sembahyang hajat. 6 jadinya awabin juga ngarannya. Atau diganti wayah-wayah sembahyang hajat, wayah-wayah sembahyang hadiah bisa juga. Hadiah hinang sudah nang meninggal. Maunya 6 jumlahnya. Jadi ba'diyah maghrib tadi itu taubat, anyar hajat, atau umbahan nu kena sembahyang hadiah bisa 6 rakaat jumlahnya. Itu termasuk sunat awabid juga, termasuk sunnah muakkadah juga nang kita gawi 6 rakaat limbah maghrib. Bisa juga di masjid kah mengerjakan tasarah, atau di langgar, atau di rumah tasarah aja.
Kan Rasulullah tiap-tiap maghrib ini sudah tuntung sembahyang maghrib, wirid di maghrib Rasulullah masuk ke rumah Siti Aisyah kada bisa tertinggal nang 6 kita 6 tiap maghrib, berarti Rasulullah mengerjakan sunatnya di rumah karena sembahyang sunat yang paling bagus di rumah sembahyang sunat. Cuma di masjid bagus sih juga. Kita kada sempat lemun di rumah misalnya lain aja kita gawi pulang rada gawi, baik di masjid gawi, baik di langgaran gawi. Tapi lemun memungkinkan aja di rumah kita gawi, tak bagus di rumah manggawi sembahyang sunat. Sedangkan nang fardu nang paling bagus kita manggawi di masjid atau di langgar terserah aja. Itu 6 rakaat limbah tuntung sembahyang maghrib ngarannya sunat awabin. Itu diantara yang sangat dianjurkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi kita ingat situ aja dulu dan kita dapat taufik, dapat hidayah dari Allah, kita kau mengamalkan sembahyang nang sunnah muakkadah ini nah. Dengan harapan mudah-mudahan kita mendapatkan keridhaan dari Allah. Mudah-mudahan Allah cinta lawan kita, Rasulullah cinta lawan kita, dengan berkat kita mengerjakan nang sunnah ini nah. Jangan kita anggap nang sunat itu jangan sunat aja tuh jangan sekali-kali jangan kita berucap itu masalah sunnah nang dari Nabi, jangan sekali-kali kita mengucapkan sunnah aja tuh itu aja sunat aja tuh jangan lalu tuh ini sekalipun nang sunat itu ganal benar kalau manfaatnya siapa tahu dengan berkat nang sunat tadi Allah Ta'ala ridolon kita, cinta lawan kita ya Allah. Jangan dianggap remeh nang sunat kita. Mudahan kita dengan berkat kita hadir di majelis Rasulullah, mudah-mudahan Allah mengampuni dosa dan kesalahan kita zahir batin, amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin, ilhamal malaikatil muqarrabin, husnal khatimah bi amnin wa afidin wa salamah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Masyaallah la quwwata illa billah.